Финн-угор калыкъёслэн нуналзылы сӥзем ужрад кутскиз туспуктэмъёсын адӟытонэн тодматскон бордысен. Со сӥземын бесерман калыклы. Туспуктэмъёс бордын тыршизы Москваысь ӧнерчиос. Соос 2009-тӥ арысен Юкаменск ёросысь Шамардан гуртэ экспедициосы ветло, бесерман словарь бордын ужало, фильм лэсьто. Ужан висказы таӵе адӟытон кылдытӥзы. Бесермянъёс ведь кызьы шуо, мар ке перме ке, уг перме ке, анае, анае, ну, анай шуысал, бен, шуиськом. И та выставкалэн со нимыз но луиз. И та выставкалэн мар малпанэз, возьматоно огшоры бесерман гуртлэсь улонзэ. Тема «Религия». 10 очков. Какой из финно-угорских народов называют последними язычниками Европы? Ужрадлэн валтӥсь люкетэз визь сынанэн герӟаськемын. Калыкъёслэн эшъяськон юртысьтызы ӧнерчиос тунсыко юанъёс дасязы. Чукиндэр, зарезь тулкымъёс, Шанхай. Шудонэ пыриськыны мылкыд каризы 12 командаос. Пӧлазы удмуртъёс, поръёс, мадьяръёс. Котькудӥз команда вормыны дась луэмзэ вера. Шудкоме. Шудкоме мыныны малпаськом вал, но инты милемлы ӧз тырмы ни. Соин ми малпам лыктыны туннэ татчы, учкыны, мар ми быгатом-а, ум-а. Ну, малпаськом, ваньмыз пӧрмоз. Книгаосын но учким, интернетысь но. Библиотекае ветлӥм. Мадьяръёс сярысь. Венгеръёс сярысь но, удмуртъёс сярысь но, ну, нош кӧня ке поръёс сярысь но, ке комиос сярысь. Мордваос сярысь. Кыш сярысь куд-ог информациосыз эскериме интернет пыр, финн-угор народъёс сярысь. Эстонъёслэн, да, сиёнзы та ӝожо. Люкаськем командаослы вакчи дыр куспын пӧртэм юанъёслы валэктон шедьтоно. Сиён-юонъёс, дӥськут, калыкъёслэн вӧсяськонзы, юанъёс выжы калыкъёслэн пӧртэм удысэнызы герӟаськемын. Эскеромы, кызьы тодо кылбурчиосты но, тодмо адямиоссэс но финн-угор калыкъёслэсь. Соин ик тодыны кулэ ваньзэ сямен, шуом, сыӵе люкетъёссэ, но, кызьы ми шуимы, малпаськыны кулэ финн-угор адями сямен та юанъёслы валэктон сётон понна. Тужгес но мур тодон-валанъёссэс пор егитъёс возьматӥзы, азьпалтыны быгатӥзы вань командаосты. Анастасия Галиева вуэмын Пор кун университетысь. Доразы но та выллем шудонъёс ортчо бере, юанъёслы валэктон утчаны секыт ӧй вал. Все вопросы, так скажем, с подвохом. Надо, ну, вроде как и лёгкий вопрос, но что-то есть такое, что надо подумать. И для меня самый сложный вопрос, наверное, это было в разделе «Костюм». Ужрад пайдалыко луиз вань люкаськемъёслы. Со трос выльзэ усьтӥз котькуд финн-угор калык сярысь. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.